shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 2 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta rumhpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hti sumru ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 2, kaji 22 kaw na 40 du hkra hta na rai nga ai. Dai ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai poi rai nga ai. Dai ni na poi nhtoi hta, ga sadi masum hkam let tinang a prat hpe Karai Kasang a matu sak jaw ap nawng taw nga ai, jau mama, brada ni a poi nhtoi mung rai nga ai. Shanhte a matu alak mi rai nna kyu hpyi ya ra ai shani mung rai nga ai. Jaw Jau laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 8 hta, shadang sha shangai ngut ai num kasha gaw, nhtoi 7 ya tup n san seng nga ai. Dai ma hpe 8 ya ngu na shani e, matu gadoi na rai nga ai. Pru Mat Wa laika, daw kaba 13, kaji 14 kaw na 16 hta mung, Karai Kasang gaw kasha alat shagu hpe shi nan madu ai re ai majaw, shi hpang de hkungga sak jaw let, bai la ra ai lam tsun da nga ai re. Ndai lam ni gaw Karai Kasang hkum nan Mawshe hpe jaw da ai tara ni rai nga ai. Dai ni, nu Maria hte wa Yawsep mung, Yuda ni a htung tara nga ai hte maren, Madu Yesu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta katsi la mai ai masha lahkawng mung nga nga ai. Dai yan gaw, Simeon ngu ai wa hte Asha amyu lakung re ai Hpanuela a kashi sha Ana ngu ai myihtoi num langai rai nga ai. Simeon gaw dinghpring ai hte makam masham kaba ai rai nna, Israela hpe shalan shabran na lam hpe myit mada ala nga ai wa rai nga ai zawn, myihtoi Ana mung shaning 60 ning tup lusha gam kyu hpyi shakut let, nawku Htingnu kata hta ap nawng taw nga ai gaida langai mi rai nga ai. Shan yan a shakut ai lam a majaw, dai Mesia Madu hpe n mu la lu ai sha n si na nga, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a ga sadi shan hta hpring zup wa sai re. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na poi nhtoi kaw na anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, Yesu Hkristu Htingnu hta shi a hkum hpe ap ai zawn, anhte a myit masin hkumhkrang hpe mung ap nawng na ahkyak nga ai re. Anhte a myit, anhte a ra sharawng ai hta chyu madung da ai n re sha, Karai Kasang myit ra sharawng ai hpe madung da chye hkra shakut hkawm sa ga. Ya madun na Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana yan na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Christian responsibility ngu Hkristan ni a lit magam ni ngu ga baw npu hta e, Hkristan kun dinghku ngu ai ga baw hpe garan kachyan mat wa na nngai. Dinghku gaw shinggyim nga pra masa npawt nhpang hta e cell ngu ai sai lam langai mi hte bung nga ai. Tsawra myit hte asak kumhpa hta tinang hkum hpe jaw na matu shaga la hkrum ai shingra tara shinggyim uhpung uhpawng rai nga ai. Ahkaw ahkang ngang grin ai lam, kun dinghku hte kanawn mazum ai prat gaw, shinggyim uhpung uhpawng kata, lawt lu lam, shim lum lam, hpunau nau na ni a npawt nhpang ni rai nga ai. Dinghku ngu ai gaw, ma kaji ten kaw nna, manu dan ai lam ni hpe sharin la lu ai, Karai Kasang hpe hkungga la ra ai lam galaw hpang ai, lawt lu ai lam hpe kaja ai hku jai lang lu ai uhpung uhpawng rai nga ai. Dinghku prat gaw shinggyim uhpung uhpawng prat e shang wa ai lam rai nga ai, nga nna Catechism of Catholic Church 49 hpung a tara laika buk 2227 hta ka da nga ai. Shinggyim masha gaw hkumhkrang hte wenyi lam hta hkam kaja ai hku rawt jat galu kaba wa lu nga ai. Masha a kyang lailen hte nawku htung lailen ni, shi a tsawra myit hte kanu kawa tsawra myit gaw shawng nnan jasu sharawt ya nga ai. Masha langai hkrai hte shinggyim Hkristan uhpung uhpawng a hkam kaja lam gaw, dinghku hte dinghku a majaw byin pru wa ai dai uhpung uhpawng a hkam kaja lam hte grai matut mahkai nga ai, nga nna Gaudium et Spes ngu ai laika 47 hta tsun da nga ai. Dai majaw, shinggyim uhpung uhpawng ting hpe bai gaw gap ai lam gaw, dinghku hpe bai gram lajang ai kaw nna, tutnawng hpang ai lam rai nga ai. Shi hpe makawp maga, hpaw ninghtan ai hte rawt jat galu kaba wa hkra galaw na gaw, mungdan hte nawku hpung a matu shawng nnan myit ra ai lam rai nga ai, nga nna Gaudium et Spes laika masat 52 hta mung tsun da nga ai. Gade n na ai aten hta byin wa ai lam ni gaw, dai ni na dinghku hta manghkang ni byin nga ai hpe madun dan ai zawn rai nga ai. Manghkang lam nkau mi gaw, langai, amyu baw sang shagu law law hta dinghku hka bra ai lam ni law wa ai. Lahkawng, kanu kawa langai sha nga ai dinghku ni law wa ai. Mali, kanu kawa ni a ma ni a ntsa ahkaw ahkang n-gun atsam yawm wa ai. Manga, hpang kanu kawa ni a roi rit ai lam ni law wa ai. Hkungran ai lam n galaw ai sha, kanawn mazum rau nga ai lam ni law wa ai. Shinggyim shingra tara gaw masha langai ngai a kaja wa ai lam hte shinggyim uhpung uhpawng a rawt jat galu kaba ai lam gaw langai hte langai hta madung nga ai hpe madun dan nga ai. Shinggyim masha gaw shi a shingra tara hku nna shinggyim uhpung uhpawng kata na asak hkrung lam hpe tsepkawp ra kadawn nga ai, nga nna Vatican Zuphpawng Lahkawng a dai ni na prat na nawku hpung ngu ai ga baw hta ka da ai hpe mu lu nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat hta matut madat hkam la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumpan gaw, hkam la lu sai chyeju hpe shakawn nngai. N nga mat sai, Salang Luka, Hpakum Naw Lai, Madu woi la sai, laining mi, hpring myit dum akyu hpyi hpawng hta, akyu hpyi woi wan ya sai sara kaba, Hpau Yam Tu Lum hte sara Dingkaw Tu San ni hpe grai chyeju dum ai, nta masha ni hpe mung, n-gun jaw ga ni, magam gun ni mung, sadi dung, hkan shakut lai wa sai, si ai ten du hkra madat mara ai lam hpe, n-gun jaw share shagan ni yawng mung ngwipyaw, mungdan hta du u ga, akyu hpyi dat ya ai. Bai nna, Salang Luka Gareng Htoi Awng a yawn shawai akyu hpyi hpawng hta akyu hpyi woi wan la sai chyeju Madu, Wa Jau Lazum Lung Wa mama ni, sara kaba Tu Lum, sara Tu San ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Yawn hkyen hkrum nga ai dum nta masha ni yawng myit kaji karen ai lam n nga n-gun awai lu ai chyeju, Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai wa sai ten Dingsing jau aseng lahtaw hka bra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay, Saint John jau ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Lai wa sai, 2025 ning December shata 21 ya shani anhte Mandalay kaw shanu nga ai Catholic Kachin family ni nlung nnan sha poi hte Christmas poi hpe e, Nanche Don Bosco jawng wang kaw awng dang ai hte galaw la lu saga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Poi lamang hpe Wa Jau Lukas Manaw, Wa Jau Tin Htun, Wa Jau Zau Ding ni kaw nna, misa woi wan ya ai. Misa ngut ai hpang, kumhpa shagrau, mahkawn mangwi ka hkrang ni hte shangwi shapyaw let, shani hka-ang malu masha hpe e rau jawm sha lai wa sai. Poi lamang hta, sumtsan Pyin U Lun de na hpung masha ni, Mandalay kaw na hpung masha ni kaji kaba yawng marai, 400 jan shang lawm lai wa sai. Ndai poi hta, asak kaba sai salang, Nang Zing La, Daw n hkum jan nan, daw roi bu, daw roi ji ni sa du shang lawm ya sai majaw, grai chyeju dum ai. Poi shabyin shatai, alu hta Dingsing Jau Ginwang, lana zup ja, lana sara ninghtawng na, Lauban U Lahkang Gam hpang, daw Ashun dum nta masha ni kaw nna, Shamai myu mi a matu nga langai alu jaw bang ya sai majaw, anhte Catholic Kachin family ni yawng grai chyeju dum ai, Karai Kasang gaw grau ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkrai Jau a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai nan gaw, RVA nsen shapoi dap gaw anhte a salum daju nan rai nga ai. Kalang lang hpung lai n gan nga ang nna, n lu madat kau ai ten, myit kraw kaw lama mi ra ra nga hkam sha ai, shahpat shagu RVA nsen lamang hpe shawng lu madat la jang she myit pyaw ai, RVA prat dingsa agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai na ya ten hta shawng lam hta e shakut shaja nga ai magam gun share ninghkring kaji kaba yawng hpe Karai Kasang Wa aten shagu bau sin makawp maga ya u ga, hpyen yen hkrum ai nu wa hpunau ni hpe mung Karai Kasang Wa shim lum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi, Mama Mary John male lu mai shingwi shapyaw da ai, Hpraw Tsawm Sangkan ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Ya ten hta RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap rung kaw tatut magam gun taw nga ai Mama Mary John male lu mai gaw, dai ni February shata praw 2 ya shani hta Mama prat ga sadi hkam la ai Karai Kasang a magam gun hpai ai shaning 65 ning hpring ai ninghtoi shani mung rai nga ai majaw, shawng ningnan hpa matu Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum dat lu nngai. Matut nna nu yan wa hte kahpu kanau ni, jinghku jingyu ni, n ging n dan ai ngai hpe Karai Kasang a magam gun ai Mama prat hkru nna asak hkrung hkawm sa lu ga, ja ja, nu yan wa hte kahpu kanau ni galoi mung kyu hpyi ya ai, n-gun jaw ai hte lam amyu myu hku nna, dai ni du hkra karum ya nga ai chyeju madu ni, ja gumhpraw ra mara hku nna karum madi shadaw pawn ba ya nga ai ni, Tsabawk William Nru Naw Ut hte Nibawk Hprup Jara dum nta masha ni, bai Tsabawk Petru Jahtawng Naw Hkan hte Ani Nang San hte Abrim shan nu wa ni, sha shagu kaw nna lam amyu myu hku karum madi shadaw ya nga sai chyeju madu ni yawng hpe Karai Kasang Wa laksan shaman ya u ga, ngu ja ja akyu hpyi ya nga let, Mama a sasana hkrun lam sha shagu hta du nga ai shara hkan e sasana magam gun ai ten hta, lam amyu myu hku na karum madi shadaw ya nga ai wenyi kanu kawa ni, jinghku jingyu ni, nawku hpung masha kaji kaba, jinban yawng hpe Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga ya ai, hkam kaja ai, myit ngwi myit pyaw, sut lu sut su, ngam mu ngam ai, shim lum ai hte asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, tut e kyu hpyi ya nga let, ba hkoi hkap madat lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai ya ten hta, Miwa mung Mannheim kaw shanu nga ai kanau Rita Ying Wam, dum nta masha ni ngwipyaw hkam kaja ai hte, kashu kasha hpe mung Karai Kasang alawan shaman ya u ga, nta masha ni mung makam masham hta grau nna chye na wa lu mu ga, kanau Ying Bawm hte aning rai ja hkan nu wa ni mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa wa ai magam bungli ni Karai Kasang shaman chyeju hte galaw awng dang la lu u ga, ngai kana shawng du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim pa jau ginwang, lawk lahkawng hta nga nna ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, hpyen majan a majaw hka bra nga ai, buga na manaw manang jinghku jingyu ni yawng hpe grai marit myit dum ai. Yawng hte ni du nga ai shara kaw nna, myit ru myit yak pu ba ai lam hkoi sai mat nna, shalan shabran ai hte hkap madat la lu u ga. Namlimpa kaw shakut ap nawng na lai mat wa sai, Wa Jau Lasum Tulum mung, Karai a magam bungli hta galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, du nga ai shara kaw shakut galaw gunhpai hkawm sa nga lu u ga. Ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu kyu hpyi ya dat let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu a chyeju hpe chyeju dum nngai. Anhte hpung masha ni hpe galoi mung lam madun n-gun jaw ya nga ai, chyeju madu ni rai nga ai Wa Jau Galang Laraw, Wa Jau Joseph Nbwi Naw, Wa Jau Sinwa Du, Sara Num Monica Lahtaw Kai Seng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, sak galu ai hte, sagu hpung masha ni hpe woi awn woi sa nga lu u ga. Ya ten machyi nna lam n lu hkawm ai, ga n mai shaga nna, yup ra hta chyi hkrum nga ai nu wa ni yawng hpe, Wa Karai Kasang shamai shatsai shalan shabran ya u ga. Myit kaji karen ai lam n nga, hkam kaja chyeju ni hkam la lu u ga matu kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten, kata Jau Aseng, kata kaw shanu nga ai, Salang Joseph Jang Mahtoi wa gaw, kata hpung masha ni yawng, Karai Kasang a makawp maga ai hta shim lum ai hte sak hkrung nga lu u ga, kata mare buga hta ap nawng, daw jau lai mat wa sai, Wa Jau ni, tara hkaw sara sara num ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang grau nna bausin makawp maga ya u ga, sasana magam lam hta mung grau nna shagu shaja ap nawng daw jau lu u ga, machyi makaw hkrum nga ai, ni ai tsan ai jinghku jingyu ni yawng a ntsa hta e mung, Karai Kasang alawan sha shamai shatsai ai chyeju ni hkam la lu u ga, ngu kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mama Mary John Male Lu Mai, Rosa Lahpai Nang Tawng, Assumpta Maru Lumban ni laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai mahkawn ka ai sara Nawk Hkum Tu Ja ka shalat da ai, Hpraw Tsawm Sanggan ngu ai, Karai Kasang kaw ap nawng daw jau ai hte seng ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hpraw san tsawm ai sanggan hpe sumli la, Karai a sali wunli tai na matu, Madu lata la ai mama prat hpe myit pyaw myit dik ai. Sak jaw ap nawng ai sasana hkrun lam magam hpe hkap la ya, Madu hta laklai nhtoi hkam la lu sai, 25 ning hpring, gumhpraw Jubili poi, Madu Karai shagrau shaman ya. Karai wa hpe chyeju dum ai, jinghku ni hpe chyeju dum ai, jinghkai nu yan wa hte hpunau na ni hpe grai chyeju dum ai. shagrau shaman ya. Karai wa hpe chyeju dum ai, jinghku ni hpe chyeju dum ai, jinghkai du yan wa hte hpunau na ni hpe grai chyeju dum ai. Karai wa hpe chyeju dum ai, jinghku ni hpe chyeju dum ai, jinghkai du yan wa hte hpunau na ni hpe grai chyeju dum ai. He, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 90405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.